Pura nakennani takdirna Puang Allah Ta'ala, suru'na Puang Allah Ta'ala, makkeda iko 50 mi petu umuru'mu. Cappuni dalle anremu, cappu to dalle waimu, cappu toni dalle jokkamu. Jadi cappu fitu yero, nappa nalaki Puang Allah Ta'ala. Jadi sudah ditentukan takdir kita, suke mewa ikbang le manre. Makanya tu biasa engka tau cappuni jokkana, cappuni dalle jokkana, tapi depa nacappu dalle anrena. Jadi ipapeso iko Puang Allah Ta'ala. Ipalumpui, pacappuni dallena iye. Tapi engka mopa dalle anrena siba dalle uwena masih ada. Sehingga magala mopi manre, magala mopi minum, tapi de nulle jokka. Iya. Biasa juga ada kita lihat cappuni dalle anrena tapi engka mopa dalle uwaena, jadi ipattama si cerang. Pak biasa to tu tau ipattama cerang, cettama nassu, maka de metto na ke dalle na uwai. Dan itu sudah ditakdirkan oleh Allah, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, iza jaa ajalun, we, mati tongekki tu. Namo makkedaki di mabela-bela muki pole kota. Tama topa lorongnge. Namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Tegi-tegi ko. Namo massubu ko nasa ke lolonna bendalae. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan, "Ainama takunu yudrikumul maut." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al mautu bab kullun nas dakhiluha." Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah sama-sama dimuliakan oleh Allah, papa malebbikkeng, kilebbiri nennia kitanderang alebbirenna, ale malebbi'na tomatoakki iya engka pakkangengngi sara'e ri lalenna iye wanuatta'e, iyanaritu imam desa kita, alhamdulillah, imam kelurahan ya, imam desa kita, yang alhamdulillah berada di tengah-tengah kita semua. Ale malebbi'na tomatoakki pengurus masjid di tempat kita ini, di apa, Al Mubarak. Alhamdulillah juga bersamai kita semua, guru-guru kami semua, tokoh agama, tokoh masyarakat yang sempat hadir pada kesempatan ini, bil khusus kepada sahibul musibah, keluarga besar daripada almarhum Bapak Sawawi, yang menurut keluarga, bahwa beliau sebelum meninggal, tibalasa-lasa metto kasi. Iya. Tentu kita berharap semoga almarhum ditarimai madeceng ri sesena Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Iyana kira-kira adae sitinaja ripuada. Narekko idi atanna Puang Allah Ta'ala, nakennaki siddi paccoba, siddi musibah. Apalagi musibah yang kekennakiwe salah satu musibah besar, berat, matana ritiwi ri tujunna idi rupa tauwe. Maka tentu Puang Allah Ta'ala napahangngi aranna, nasaba alena mettoha pancaji. Dia tahu kelebihan kekurangan kita. Nissengngi Puang Allah Ta'ala makkada marejji matana inatiwi atakku. Oleh karena itu, napagguruki Puang Allah Ta'ala seddi baca-baca, seddi pabbura. Aga yero make Puang Allah Ta'ala, "Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Makanya Puang Allah Ta'ala, iko atakku narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, paccinroleiwi ero paccobai nasaba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tentu ri seseta engka makkutana makkada, kenapa mesti inna lillah? Tidak adakah kalimat yang lain yang lebih pendek? Atau astagfirullah, atau mungkin subhanallah, atau mungkin kalimat-kalimat yang lain. Denre makkadaka, kalimat ini adalah kalimat spesial. Ya, pabbura napagguruki Puang Allah Ta'ala. Kalau kita memaknai, iranna-ranna madecengngi maknana iye kalimae, innalillahi, aya'na Puang Allah Ta'ala, pasti nenrekekki asabbarakeng cedde ta cedde. Tacoba gere mangkalinga we. Inna lillah, majeppunna ikkemmai pole manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, kelak kita semua pun akan kembali kepadanya, kepada Allah. Wa ilaihi raji'un. Jadi, kuipahanni iye kalimae, iye aya'na Puang Allah Ta'ala, makkeda tongeng tuwe. Lino we cenya tongeng tu pale onro annennungetta. Alena almarhum mangolo ri Puang Allah Ta'ala, de narissengngi di e baja sangadie idi si. Bapak Ibu sekalian, iye ulengnge we. Wae, mette tana sadi mata setta. Malewe-lewe na seddi matase hampir setiap malam matase. Bahkan 2 hari ke depan ini engka si wenni pemeng kato, wenni pemeng nasi kato. Aro. Sudah ada yang, "Ustaz, takziah, Ustaz." Wah. Di bulan Januari ini, tomatoakki, hati-hati, Pak. Iya. Napakessingi iyaro pangattatta. Pak, makkeda tu Puang Allah Ta'ala denre urampeki makkeda, "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Narekko polei siddi ajjalenna siddi rupa tau, tau wedding toni tu mundur, tau wedding to maju. Ya. Alena almarhum siaga umuruna? Kira-kira keluarga sekitar 57, kurang lebih ya. Ya. 57. Agaro? Pura nakennani takdirna Puang Allah Ta'ala, sure'na Puang Allah Ta'ala makkeda iko 57 umuru'mu. Cappuni dalle anremu, cappu to dalle waemu, cappu toni dalle jokkamu. Jadi cappu fitu yero, nappa nalaki Puang Allah Ta'ala. Jadi sudah ditentukan takdir kita, suka mewa ikbang manre. Makanya tu biasa engka tau cappuni jokkana, cappuni dalle jokkana, tapi depa nacappu dalle anrena. Jadi ipapeso iko Puang Allah Ta'ala. Ipalumpui, pacappuni dallena iye. Tapi engka mopa dalle anrena siba dalle uwena masih ada. Sehingga magala mopi manre, magala mopi minum, tapi de nulle jokka. Iya. Biasa juga ada kita lihat, cappuni dalle anrena, tapi engka mopa dalle uwaena, jadi ipattama si cerang. Pak biasa to tu tau, ipattama cerang, cettama, nassu, maga de mettona ke dalle na uwai. Dan itu sudah ditakdirkan oleh Allah, Bapak Ibu sekalian. Oleh karena itu, iza jaa ajalun, we, mati tongekki itu. Namo makkedaki di mabela-bela muki pole kota. Tama topa lorongnge. Namakkeda Nabi Puang Allah Ta'ala, "Aina ma takunu yudrikumul maut." Tegi-tegi ko. Namu massubu ko nasa ke lolonna bendalae, de tanna naruntu malaika maut. Ya, makanya meskipun ada sebuah hadis yang narampe Nabitta makkeda, "I'maru ummati baina sittin ila sab'in," kata Nabi. Umurunna iya ummakku antara 60, 70. Kutu mega. Termasuk alena almarhum sebenarnya kuita na anna Nabitta e, ya wedding mopa 2 taung. Tapi makanya mani Nabitta kuro mega, artinya kuro pappojinna malaika maut 60, 70. Siaga umurutta? Ya, 51. Oh, kamu apa saya tahu. Ekko alena petta mo ri tengnga. Iye, siaga ni taukku. Wah. Gaga. Ajan. Takkalupa meni tu kapang. Takkalupa nallupai, nallupai kapang ta. Iya. Makanya Nabitta di atas 70 itu makurang tu, makurang. Jadi engka memang tu tapi makurang. Termasuk alena ya, ku ri seseku ya pribadi ka. Awe syukur ladana kulle rapi pappada alena tomatoatta. Pak umurku ya, makku ke kira-kira ro ya 42, sekitar di situ, 42. 42. Nah, degaga jaminang makkeda urapi 43. Iya lo jamin. Ini degaga. Dua malam yang lalu, guru saya Usman Jasad, dosen saya. Alena wettunna mattaksiah ro wenni, engka jadwal mattaksiah, malam ke-100. Alena mate kasi, ya terus so. Tegere. Jadi kematian ini adalah narahasiakan di Puang Allah Ta'ala, siapapun bisa kena. Jadi ini, de narisseki makkeda palla pekewe matu. Makanya kita selalu minta kepada Allah, "Ya Allah, matikanlah aku di dalam keadaan yang baik. Ketika saya berbuat baik, mebbuka deceng. Engkaka kuro muala supaya engkaka husnul khatimah, nacappuri deceng." Makanya tu makkedani anre gurutta, "Ajja mitai loppona beccu'na seddi deceng." Makkeda, "Aja bana anu tu, beccu mua." Ya, jadi mita beccu'na tu decengnge. Niga na misseng kutu deceng beccu e, justru kutu ko disitulah kamu napuriokko Puang Allah Ta'ala kutu decengnge. Sebalikna aja to mita beccu loppona dosae. Makkeda pego bawani, Pak. Babeccu mua. Beccu metu dosae. De, je. Je. Je kammai kutu nagelliki nonro, nagelliki Puang Allah Ta'ala. Apalagi wettu dijamai ro gaga tappa nalaki malaika mau magani. Maka lo makkeda su'ul khatimah, nacappurki ja. Nah, makanya pada lesuni taparessa di gare aleta we. Ya. Bagaimana kita? Denre makkedaka alena almarhum malasawi. Yetu lasai sebenarna tomatoakki. Seandainya dipaham madeceng sebenarna itu lasai itu, pasti makkeda manengngi tauwe, "Eh, Puang, sebelum kasi mate ka, palasai ka yolo." Seandainya kita tahu, Imamu Ghazali, Bapak Ibu sekalian, salah satu ulama tasawuf yang kita kenal keilmuannya, dalam 1 bulan dia tidak sakit, maseleng. Wih, nallupai ka kapang Puang Allah Ta'ala. Made walasa. Idi takkicaki siuleng malasa, maselengki. Dai. Bang, nanti malasa tuttu mana? Ula-ula melati malasa ka. Kalau kita pahami sakit ini, Bapak Ibu sekalian, alena Imam Ghazali napangi makkeda iyaro lasai sebenarna, ye ku malasaki yetu, itu adalah tanda cinta Allah kepada kita. Pappojinna tu Puang Allah Ta'ala ditujunna to mateppe'e. Kenapa? Sakit itu adalah pencuci dosa-dosa kita. Pappepaccinna dosata ini. Pappepaccinna watakkaleta. Kenapa? Setidakna tu ku loki malasa itu tomatoakki. Dua, engka tu sekira-kira tellu malaika nautus Puang Allah Ta'ala untuk mendatangi kita. Malaikat yang pertama, kata Allah, "Wahai malaikat agaro, si pulang loka tu lasai." Aga tugasku, Puang? Tugas kamu adalah ambil selera makannya. Makana tu ko malasa te tomatoakki, de tu ga to makessing anrena. Ko engka to malasa naseng alena na liwe lessinna manre, belle-belle mi tu. Gele bawanni, de na malasa iya tu. Karena kalau kita sakit, musti nala Puang Allah Ta'ala ero lewat malaikatnya, nala iyaro nafsu makatta. Karena tu biasa ku jokkaki massiara, apa namanya, mengunjungi orang sakit. Manengka ega pa anre pati, kani anggurna, kani apelna, kani biskitna, kamanani patireng to malasaro, na manengka je patireng maneng mappakorna to malasa tu. Wasengngi iya majjappa mi mupatirekki. To? To malasa mutireng nanre, aga nulle. Dega pangonrana maneng macommo lesu. Dega aga macommo lesu. Buku ki caro. Wah. Manre nyameng je. Kasi buburu'na to malasa alena si mambai. Macommo ko tu wati. Dettiki wati koe. Itu gaga di. Ku engka pale tanya wati di. Wati koroho sadena pabbere gulai. Iya. Yang kedua, ada malaikat diutus oleh Allah. Ya malaikat, loka lasaiwi. Aga ya tugasku, Puang? Ambil cahaya aura mukanya. Jadi ku malasa te tu mawia tu. Mawia. Degaga tu to magaretta macantik ku malasai. Passangkani. Gaga. Biasa ladde hacanya tappana mutappa. Kerewi malasa tonga tu ya, dena seddi tappana dena. Kenapa memang diambil itu, Pak? Yang ketiga, apa yang diambil oleh malaikat ini? Maka Puang Allah Ta'ala, "Wahai malaikat, iya aga tosi tugasku, Puang, ambil semua amalan-amalannya." Ala manengngi amalakna. Makkeda amala aganna, Puang, amala decenna siba amala jana, ala manengngi. Pessui. Ya, jadi ketika Allah ingin menyembuhkan kita, nolli maneng niro malaikatna kada, "Iko malaikat, iya Puang, maga iya Puang, sai. Palesungan iya tu." Ketu biasa nafsu makanna tu mulai palesuni. Nah, itu biasa ku tokko lasa tauwe, pole malasa na tappa sembuh. Itu biasa nasappa mana anggurna. Tega biasa ro anggoroka napateka Aji Hasna. Nasa, "Oh, pura pasi pai wati." Nasappa manenni anunna, aga pi pura mana pasi pappagonrangi. De'. Pak magai, lesuni pemeng nafsu makanna. Yang kedua, dikembalikan lagi aura mukanya sehingga dia kelihatan cerah. Biasa ladde tu, kessinna homoya. Wih, cakka tetappana. Ipalesu. Dan yang ketiga, ipalesuni amala'na. Kena Puang, aganna upalesu, nasaba palesuni amala decenna. Kembalikan itu amal-amal kebaikannya. Nasa iye nasa amala janai, dosanai, upalesu niga, upalesu toi, nasa, jokka yolo, mita yolo, ita lo. Wettunna malasa sabbara'mu iga. Ye ku sabbara'i, ye tu dosana, lono mulembe ku tasi'e. Kalau perlu, bagi-bagikangi nasa ero pangonrana tinnokoi. Terus timanre maneng ero wapelna ro aga tu malasa. Jadi hati-hati ki di pangonrana kulo tappa lo manu, abela-belaki. Nammi di bagian ngetto ku tu mah. Lemmai ku tasi'e, jana mupalesu, nasaba sabara'mui. Makanya Bapak Ibu sekalian, ko malasaki kunenrekeki iyaro asenna, enrekeki tanre ati, tappa bagattiki iyaro palesu Puang Allah Taala, e Puang, kasi sabaraka Puang, Puang, taddampeng ya tatta Puang. Magattiki palesu iyaro, kenapa? Supaya nanti setelah kita berhenti sakit, nacakki Puang Allah Taala makkeda to sabbara. Apalagi iya ku iyaro dosa, iya rekko iyaro lasani peti mangolo Puang Allah Taala, maka itulah yang disebut dengan kembali fitrah mapaccing. Ya, dipaccingi Puang Allah Taala. Makanya ku malasaki aja matu noko-noko ladde. Ye kamani iyaro tu carana Puang Allah Taala paccingi dosata tomatoakki. Ya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, sekarang tollesu napema paressa leta. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Aga ro pasanna Puang Allah Taala tujunna tanaro. E sininna atakku mateppe'e, pada etoko loro iya. Wal tanzur, pada paressa gare alemu e. Nafsum alemu. Ma qaddamat lighad. Aga mupassadiangi alemu mangolo ku iya. Engka maga. Iko lakkaiye, iko uranewe, paressa gare alemu. Detto gaga dosata akku beneta, ku emma'na nanae. Detto ga napura ibelle-belle. Makkada gajitta 5 mi juta, padahal 10 juta. Iyaro 5 jutae, niga mubalancai? Sero. Paressani, detto gaga. Makkutoparo iko benewe, iko makkunraiye taparessa to aleta. Magai? Niga nammissengngi, detto ga napurai gerra-gerra lakketta. Detto ga napurai bombe lakketta. Detto ga napurai pasampul lekke'na. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Detto gaga. Detto gaga. Nah, agar karena makkeda bah. Ega Agustas. Silalota pole kantoro ega. Naporo siki. Iya. Niga si memang bicara kantoro, telepon, telepon ko de makai. Niga mau, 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 itu. Anrasa memang urang. Ya. Jadi bude jalalo. Iya. Maka periksalah diri kita. Detto gaga tau pura dipanrasa-rasa ku lebo'na ya tanae. Detto ga tau biasa nangkaki mala hakna tauwe. Ya, paressani. Saya pernah dulu, Pak, begini. Waktuku masih sekolah, oh, ya, remaja, MTS, masih saya MTS pada saat itu. Engka biasa dosaku kuro. Yakko maggoloki ku monrinna sikolae ku lapangangnge. Engkana tu pabbalu Jawa kuro mabbalu cendolo, cendolo koro, es cendol koro wirinna lapangangnge. Biasa ladde'ki ero, cejje baya. Badakkadi lari ni mani cindolona. Iya, nasaba mega ki dena nisseng makkeda niga na tu ya mara-mara naja mo maga ini ya. Biasa ya dena waja ya kan. Lari si maggolo, malewe-lewe apa. Wai, manu mana? Ninre mana ro? Alia aga ro? Timessu tona maccarama maga. Karena pasanna gurutta makkeda, kalau kamu punya engka inremmu ri padammu rupa tau, pura muala hakna, engngerang laleng. Wal tanzur nafsu ma qaddamat lighad, engngerangngi. Wah, tappa wengngeraleku. Apa yang saya lakukan, Bapak Ibu sekalian, niga na missengi di keto mappakoro? Ya. Pura ya, ya sulukeng ngisi ottina tauwe. Iya. Pura yala gaganna tauwe, dianre gaganna te. Tapi tengngerangngi ri. Apa yang saya lakukan, jokka usappa ero pabbalu esso ero. Tukuno Sengkang. Na deni gaga koro, jadi utanai koro makkeda ka, tegi biasa kue, utanai sibawaku koro ka. Tegi ni biasa tu pabbalu cindolo kue. Nasau dena gaga nasau. Ka tegi nasai, dena nisseng, Pak. Jawa memang. Jadi tidak tahu. Wai, kucarai. Nawengngerang pasenna gurutta. Makkeda, yekku engka mappakkuro, purani musappa na de gaga, anakna de to gaga muruntu. Caranya bagaimana? Engngerang-engngerang gere. Siaga inremmu. Jadi upikkiriki biasa rekkai. Dena kurang wekka 20 wenu ese'na iyeta. Makanya makkarka, wangga bane makka 30, jika bane kade wengngerang. Saya anggap 30 kali umpamanya. Nah, iyaro wettu ese'e ta 200 rupiah. Satu anu itu makkuke kali massebbu ni. Satu gelas. Jadi ukali ero 5.000 kali 100, 5.000 kali 30, berarti 150.000. Yassidekkangi. Yassidekkangi untuk alena. Iya. Engngeranna kayak Mas, ya Allah, kasi addampeng Puang ke uniakangi peta teppe appalanna koro biasa pappanu, pabbalu cindolo ero. Taroni ku celenganna masiji umpamana. Ya kuna tuntuki matu kere, pura tu wakiring. Ketu kiringeng ko biasa. Jangan sampai natuntuki matu iye. De tu nolo mala dui, makkeda sileka di deme menna. Apa yang dia mau ambil? Amalatta. Pak, jadi amala tu baba tu nala tau itu. Kalau orang menuntut kita nanti di akhirat, dia akan mengambil, meminta amalan-amalan kita. Makana to ka desa Nabi ta kada, "Atadaruna bidal muflis?" Innal muflisa min ummati may ya'ti yaumal qiyamah salati wa ziyami wa zakatin. Makkeda iyaro Nabitta, "Wahai sahabatku, misseng moga yasengnge to bangkaro?" Kada ya, "La manan, ya, wala dirham, wala manan." To dega duina pura mega nalaru cappu, pura matanre pangkana nalaru de gaga. Makkeda Nabitta, "Cocok moto masengngi." Tapi yang saya maksud, inna muflisa min ummati, to bangkaro ri sesena ya ummakku, niga iyaro? To takkappoi matti ri sarimurinna Puang Allah Ta'ala, nagondengngi sempajanna, natekei puasana, najujungngi sekke'na, mangolo ku Puang Allah Ta'ala dengan amalan-amalannya. Tapi ketika makkeda Puang Allah Ta'ala, "E malaika, pattama surga pammasiku iyatu atakku nasaba liwe iyatu batena massompa ko iya." Tapi ketika kita mau masuk surga, lo yakka jeta, aku ni ro mantaji masalah. Tiba-tiba dari arah jauh ada orang berteriak, "Wahai ya Allah, sebelum kamu masukkan hambamu itu dalam surga, wa qad syatama haza, wettukku lino, mabbali bolaka Puang, puraka nakkada-kadai, puraka napau-pau ri munri." Nah, oh, mammulani. Setelah dilihat, Loki manyangkal, loki massakka, degaga lo massakka, apa engka mapi videota. Maka Puang Allah Ta'ala malaikat putar videonya. Sininna mappammula umma'na Nabi Adam. Lettu umma'na Nabitta menonton maneng. Wah. Iya pale timmala pennena masiji. Tigora-gora makkeda niga si mala pennena masiji. Ternyata alena pale. Napitabana kiro, weh, Pak Gosip tongeng. Diperlihatkanlah kita semua. Tapi engka to matu tau paggosi. Ya. Engka to matu tau, engka, ya, bukan paggosi, engka to umpamanya tau engka dosana. Tapi isensor matu dosana Puang Allah Ta'ala ku narapi ro alena tappa sare-sare papata. De gaga gambar. Makanya Nabi taniga iyaro. Maka kata Nabi, itulah orang yang senantiasa nasubbui jana padanna rupa tau. De napoji mappada-padangi sirina tauwe ko attui. Nanu napareke nanu tauwe, dia najaga kasi sirina tau. Dia menjaga aibnya orang. Iya. Bangsana iyaro engka mato dosana, tapi de matu nirita, Pak. Ilawa ko Puang Allah Ta'ala, dipasensor Puang Allah Ta'ala. Nah, jadi ini, wa qala syatama haza. Setelah dilihat videonya, ternyata betul. Napoji ladde maggosip e, napoji ladde pau jana padanna rupa tau, sehingga apa yang terjadi? Wasalatin, wasalatin. Ya biar sempajanna. Pak, de kalau malah dui. Sempajatta ya biar. Berarti tasipang rasa-rasa massempajang ko lino. Ele arawe tangasso subuh puatang makkada sampai. Tapi setelah tiba di akhirat, mangoloki Puang Allah Ta'ala, denga, yakka majarang. Yakka majarang, ber. Apalagi biasa nanti pasempe lekke dalam lakkainna. Jala lo. Tapi de to gaga di, de gaga. De gaga. Makasih maneng. Pak to macenni maneng ko he. Pak gola. Iya. Gola. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, selanjutnya, losi pe lanjutkan perjalananna. Losi tama suruga, kasi to gora. Ya Allah, lottokka iya. Aga tosi iko nasaba akala mala haza. Mabbali dareka, Puang. Mabbali galukka. Magai? Iya taneng lambace'e. Iya tanengngi ottiwe. Iya tanengngi lame. Nah, iya taneng kalukue. Tapi alena tuli mabbalu ku bapasae. Kata tutu mapakoro. Mabbali galukka, Puang, tuli nesa galukku. Mabbali dareka, Puang, tuli nesa dareku, tuli nesa tanaku. Wisseppa makkeda alena mala wisseng, tapi to mataru mappangewang. Mega dekenna, tapi makkukkue loka mattuntu. Setelah dilihat videonya, au, katongeng, maka dibayarkan lagi zakatnya. Begitu seterusnya, wa qazafa haza, atau purana fitnah, wa daraba haza, atau purana peddiri. Maka itulah semua, Bapak Ibu sekalian, yakka majareng mana appalatta decetta. Naengka mopa cappu decetta, tapi engka mopa to mattuntu, makkeda Puang Allah Ta'ala, kalau begitu, ambillah dosanya orang itu, nasaba dena gawa di makkamajareng. Makkeda Puang Allah Ta'ala, kalau begitu, wahai malaikat Zabania, jokka ko mujempu, assidenrengeng memang ni pattama nerakaku, nasaba to mega pale sangkutanna. Maka kata Nabi, "Inilah umatku yang saya maksud, umat yang bangkrut." Bangkrut mati. Egana pahalana napangolo Puang Allah Ta'ala, tapi cappu yakkamajareng, ninappa ipattamaki neraka paccallanna Puang Allah Ta'ala. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah, terutama kasi idi makkunraiye di, matupi wamba burane. Idi makkunraiye sebenarnya ku pahala itu. Kalau kita berbicara masalah pahala, degaga pahala makkunraiye. Top. Degaga kala carana te, niga passaja maneng iya. Makkunrai, to? Sangngikku engka acara botting, miraje, mauli, sangngi makkunrai matoro maneng ikoro. Ramadan, niga moto sennaro, mappanre subuh makkunrai. Arawessi matu niga bebu beppa yato jujungngi niga makkunrai. Tega urane? Ande. Manre bawang. No? Tapi ketika Nabi di akhir masa hidupnya, lone mate Nabitta, justru iyaro maladde nanennengi makkunrai, tennya urane. Padahal ku denre angkalinga makkeda appala-appalappa tu. Tapi magi nanennengi ku Nabitta, "An-nisa, an-nisa, an-nisa," kate kasi makkunrai. Kenapa? Ternyata akkutu nasaba iyatu makkunrai terkadang silalona nebbu decengnge, silalona to nasolangi. Silalona mebbu bulu, silalona nasolangi. Iya. Iya ku masiji'e silalona, "Assalamualaikum warahmatullahi," massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Sibici si. Pole ko bottinna anakna Ji Intang kada. De makkada mau. Apa kesiri-siri kada maga. Kuitai kada dui menre'na. Iye beppana, de, iwe keddo. Iye naseng satena, mawari-wari ni. Iye topa naseng nacampuru topi naseng daging kelinci. Siba tahu. Nabicara mana iyaro padahal kuro bottingnge ma sigala paccodo na setiku yawana. Oh, ega-ega tu nanre. Tapi de napaja nauja. Pakkue mappakkue nasai. Hei, bisa mai anu denre ya wito ku pasae. Lessi ta gandengi. Anu. Padahal mungkin pangoje. De no ditappai curiga tauwe, tutu makkada, "Oh, anu mo. Luresi janda." Ja, jekkamni jama-jamanna pangoje memang. Pak, matanra tu, sebenarnya matanra tu, kalau ki misseng ya tu. Ya wisseng tu ku sigande-gande tau ya kedua apa kuanna iya. Ya ku engka to, apa namanya, engka to maggandeng, na gandeng makkunrai. Nakkatenning gandenna ku akkuanna gana sene. Di monrinna, berarti pangoje tu. Pangoje. Kau engka tau urane nagandeng makkunrai. Nakkatenni jarinna ku poppanna paggandengnge, berarti lakkainna tu. Lakkainna. Ye ku engka urane gandeng makkunrai nappa jarinna mappakkue. Berarti sahaba'na tu nagandeng. Iyami ku engka urane gandeng makkunrai nappakkue makkunrai monri. To sicewa sipoji-poji ya tu. Sipoji-poji ya tu. Jadi namu ya, oh, namu aja bana masakka kasi. Iya. Ini penelitian ini, waduh, tahu tu, diteliti, kira, oh, iya, cocok. Ini Jawa. Ini anuku, penelitianku saya. Ui, tahu. Iya, iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jangan sampai kita menjadi orang yang bangkrut, teman-teman. Ya, jangan sampai bangkrut. Ini yang pertama. Yang kedua, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, engkani ro mangolo ku Puang Allah Ta'ala dan semua kita akan menghadap Allah. Wa ilaihi raji'un. Maka apa yang penting kita persiapkan untuk diri kita menghadap Allah? Aga na yolo. Makkedai Nabitta, "Bismillahirrahmanirrahim. Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah." Amalan yang pertama nanti dihisab oleh Allah di akhirat kelak bagi setiap hamba. Aga iyaro? As-shalah, sempajatta. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Pada massempajang muki ga? Iye. Magi na tellu mi mette. Tege ro 79. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Pada masuk pajamaki. Iya. Karena jawab kada-kada iye. Oh, Bapak e. Tongeng moe ro. Iya, sempajaki Bapak Ibu sekalian. Salat itu ketika seorang hamba seddi ata de mettoga sempajanna, de mettona sempajang. Yekku mangoloki ku Puang Allah Ta'ala, de gaga ro sempajatta, nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. De naangkeki Puang Allah Ta'ala. Makanya, apapun kesibukan kita, Bapak Ibu sekalian, terlambat toki ga, sempatkan diri kita sholat. Ustaz, iya, manu je sempajakku, bella-bellang, mapettu-pettu. Bah, itu sempajangnge sianrupa. Engka sempajang teppettu, engka sempajang mappettu, engka to sempajang mappettu-pettu. Engka to sempajang pega pa wettu. Kira-kira nomoro siaga ki kira-kira? Nomoro pa wa. Pega pa wettu. Tanya to yaro kedua sitaung. Idul Fitri, Idul Adha. Jalalo, ya. Ku yaro bai Idul Fitri, Idul Adha. Ini tu masessaki tu matu. Magai. Tittiki pappije, tapi de wedding pije. Pa iya tu sempajang sunna e pappije. Artinya ku engka sempajang parellutta sebbo-sebbo, wedding natutupi dengan sholat sunnah kita. Makanya aja lalo nengka mangga ente tu sempajang sunna e. Ya, makkeda, aja bana to tu da bawang saliweng. Pura pi metu manu te, kamu api napakittama, aja tu masuk sempajang sunnah. Penting itu sholat sunnah, baru yang sunnah, tapi engka tu waktu, wah, luar biasa tu. Kesempajatta mappettu-pettu, mabbalo-balo, iyanaro matu tutuki. Bangsana ya, ibarat ini, seng ini adalah sholat lima waktu, sholat wajib. Ye ku sebbo i pattempelna sempajang sunnah. Tapi denre makkadaka engka tu to matu pattempele bati napati, tapi de wedding natempele. Iyanaro denre makkada massempajang pega pa wettu. Ya. Iyatu sempajangnge tomatoakki sebenarnya kuloki pahangi magampang mui asalolo baiki. Karena syarat sholat itu cuma lima saja rukunna sempajangnge tu, dan itu makunru tongen itu ku de apalai. Liwe tongen ni kunru. Aga rukunna sempajangnge ya lima mi. Yang pertama, assala macca maki takbiratul ihram, Pak, jangan sampai dijadikan lagi masalah makkada dewa apalai, ya dewa apalai, ya dewa apalai. Iyatu rukunna sempajangnge lima mi. Yang pertama, assala macca ni takbiratul ihram. Allahu Akbar. Takbiratul ihram. Makkedai seddi riwayat, iyaro Nabitta ku takbiratul ihrangngi silempu doccilinna sibawa jarinna. Allahu Akbar. Tapi engka to kan tetakabbere, tappa makkeda. Kata apa ke? Kata makasih lada. Biasa nasessa mi je makmum ni, Pak, alena imam. Oh. Etta paseddi. Kena magi etta mappakolana sa upalettu yolona. Rape ki yolona Puang Allah Taala nampaka. Aja nanti mappakewangi, yang penting assempajani diolo. Iya. Yang kedua aga? Takbiratul ihram, yang kedua Al-Fatihah. Ya pala bal Fatihah, Bu. Ya pala ba. Pangka tu de napalai, tapi ko alhamdulillah pala mua. Kebiasa kuro makkeda ustaz. Okirengka pabbura gare ero surah Al-Fatihah. Okirenni nasai, alhamdulillah tate. Alhamdulillah memang ko Al-Fatihah. Iya. Al-Fatihah. Yang ketiga, syahadat. Asal macca ni massahada. Aman ni. Yang keempat, salawat. Yang kelima, bere selleng. Nah, iyanaro rukunna sempajangnge, Bapak Ibu sekalian. Allahu Akbar. Ustaz, de wapala i doa iftitah, ja'na, ndak ada masalah. Ya, ku de apala Allahu Akbar kabira, de apala, ndak usah. Jadi, langsung Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Amin. Ustaz, degaga wapala pappamuppu. Qul huwallahu, de wapala i Ustaz. Inna tena, degaga wengngerang Ustaz. Qul a'udzu birabbin nas, liwe rekke'na Ustaz. Qul a'udzu birabbil falaki, degaga wengngerang. Aga pale nasa degaga. Ku degaga yapala, ndak ada masalah. Langsung bawani roko. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Bisa. Makanya timangnge, yekku imakki, biasa ka yallupai pappamuppue. Ya, tappa marekke baca yallupai, appileki dua. Apakah ambil surah yang lain, ye yapalae, atau sekalian tappa roko bawanni. Pakkato tu imang nattongetto alena seddeta nuruntu'mu. Nulagi si. Na makkeda to kuliah, Pak, ku kuliah. Masai de mulle runtu'ka. Makkeda de runtu, masa de mulle runtu'ka, Pak, ku kuliah tu tabbulo de runtu de tongeng tu. Katu carita tu. Napada benena, mana matu lona massempajang. Bae, rendu pa benena, Pak. Bayangkan, Pak, hampir 20 tahun bersama-sama, de nakenna sempajang. Lona matu imang, bae, rendu pa benena tau, "Ya Allah, sadari lakkeku, sadar lakkeku." Sisenna imang. Pak, tapi engka mato anunna, pengetahuanna biasa mato nangkalinga te cara mai makkeda, yekku mangaribi, yero afdal itu, rakaat pertama itu pappamuppuna kuliah, rakaat kedua qul huwallahu, wah, napa'nissa matero. Sisenna mappamuppura kuliah, na de nakenna darasa. Allahu Akbar. Nabaca Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mattari metto benena monri. Nasawi puang. Kasih papale suaramu, bapakna. Sisenna nala waladdallin, nappa nala pappamuppu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Mestina lakum dinukum de. Nalallo si pemeng kan. Wala ana abidum ma abattum, lesu pemeng. Nah, makkeda benena, "We, sadar ladde ditonga tu lakkekku." Bapakna, Pak, lo nikmati kuliah, nalaloi kasi lompi pemeng mulangi. Narasi pi pemeng kan, "Wala ana abidu ma abattu, wala antum abiduna ma abud." Lesu si pemeng, "Wala ana," wo, ada sebuah, tette. Iya mani nasadar makkeda, "Pusa bapak yolo. Wekka itu mani malu si lesu." Makkeda, "Oh, pusai." Sisenna narapi naro kada, "Wala ana abidum ma abattum, wala antum abiduna ma abud." Gora meni namonri kada, "Lakum, lakum, lakum." Orang kali ini, "Lakum dinukum waladdallin." Wai. Makkeda si anak ni monri kada, "Abi, ai pada pusani." Makkeda sempajang aga de ipegau ye, de pa nengka to suju, engka roko, engka tadi makkami nanae monri. Ya. Makanya ku de gaya apala, de ni apala, jannati anero tappa salai sisengngi. Salai bawang iya tu. Iya. Wah, nasalle-selle tosi tappa. Letto nabaca makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim." Pak, pengguru pengaji bali bolana. Nala pappamuppu makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Ainakum, binakum, banakum, bunakum." Ero na. Ainakum, ainakum, unakum, ero na. Banakum, binakum, bunakum. Makkeda anakna monri, "Eh, Bapak, Iqra dua yatu." Naseng engka mabbasa Ara Quran. Ya. Makanya tidak usah langsung, "Allahu Akbar, Ustaz, de wafala baca-bacaan rokok e, ajakna." Jadi ku de wafala baca rokok e, ajakna. Rokok bawani ko tu. Rokok bawani. Ustaz, kalau begitu, ku de toga ubaca aja banu rokok, Pak, itu baca. Justru itu yang salah. Rukuk itulah yang menjadi rukun. Bacana sunnah mi. Jadi, namu de gai baca, ku rokok moki. Berapa lama saya rokok, Ustaz? Iko mani bawang. Namu lo ko mabbenni. Lah, de toga mubaca. Ini ka manessai kue ketellu selesai. Tomoto si. Sami Allahu liman hamida, Allahu Akbar. Rokok, Ustaz. Sujud ka, de toga wisseng baca, de ga wafalai, ajana. Sujud bawani. Magai kuttuda ka, Ustaz, de to gaga wafalai, ajana. Ndak ada masalah. Ku mattahiyya ka, Ustaz, de to wafalai, ajana. Tapi maca moki ke massahada. Kenapa? Salawat, ba, iya neri ku baca. Ku langsung mattahiyya tauwe langsung bawani kada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Jenaro. De wafala sampai kenna innaka hamidum majid, ajana. Ku narapi ni ro salawat, agatti ni mabbere selleng. Assalamualaikum warahmatullah. Karo. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai sempajang. Jadi lima barokonna, ya ku apa lah dia, ndak ada masalah. Jamaah ibadah. Tisang ni ta. Mittani satti. Paccappurani, walani pangaja di tejena keluarga yang tinggal. Pappasa walekki sebelum saya tutup. Engkani ro mangolo Puang Allah Ta'ala alena almarhum, keluarga yang ditinggal, eppona toga, anakna toga, sahabatna toga, atau siapa saja yang dekat dengan almarhum, yekku massempajaki atau tuda-tudaki, yekku yengngerangi almarhum, takiri-kiringi mi pahala, takiri-kiringi mi baca-baca Fatihah. Ustaz, engka to wena sapaccarama naccakki makkiri Fatihah, degare nalettu. Aja nati mangkalinga ero de nalettu. Yekku pendapatna yero makane lettu alena tona. Pa idi eppa anre gurutta e, makkeda maneng lettu. Jadi ajana dasarna gurutta di Bone engka gurutta Junede, jokka-jokkaki Sengka gurutta Sade, Belawa gurutta Malik, jokkaki Pare-Pare ke gurutta Pabaja, engka jokkaki Barro ke gurutta Ambo Dalle, tamaki Soppe engka gurutta Daud Ismail, jokkaki Makassar engka gurutta Sanusi Baca, gurutta Haris, gurutta Baharudin. Ye manenna ro wali-walinna maneng Puang Allah Ta'ala, engka maneng karamakenna. Na napegau maneng iyaro. Mana mungkin seorang kiai diangkat jadi wali, yekku anu masalah napegau. Gurutta Ambo Dalle, nacarita murina. Iyaro pasurui iyaro gurutta wettunna mate. Teppana ujue, yekku calorinna kuburu'e, ipatamani pangolo, tappa tedde toni sena. Kaci mani bawa. Dede ise. Itu semua adalah karamah bagi seorang wali. Lo napitaki makkeda kehe, to mareppena Puang Allah Ta'ala khusus. Iyaro. Na napegau maneng iyaro. Al-Fatihah. Jadi ajana, kuti lo ngopi apa ke makkeda mate bawang no kiring ko ciceng. Ya kude na tulis semua ko mappang. Jadi ti mappangewa. Yang kedua, yekku engka wettutta jokkaki siare kuburu'na. Pakatu tu to de namassiare kuburu. Pernah memang Nabi melarang, tapi itu dulu. Bagi seorang perempuan, Pak, iyaro biasa makkunraie ko jokka kuburu mega ladde pada loanna. Cikenna, cika papau. Iyaro wettue, kada, la to, kana manyesi beppumu he. Iya ku malakkami matu iya ulengnge bale susi kagere rekko manu. Kapapau. Makanya Nabi melarang, tidak boleh perempuan pergi ke kuburan dulu. Tapi setelah ditata oleh Rasulullah, maka sini fema makanya Nabitta jokka do. Jokka do. Kenapa? Napoji ladde tu iyatu tau matewe di kuburu e kungke kunjungiwi. Apalagi yang kunjungi itu orang yang dekat dengan almarhum atau almarhumah, engka eppona, napoji ladde, engka sahaba'na, engka ana'na, newa sipoji ladde. Jokkaki napoji ladde tu. Iya. Meskipun makkeda, "Ustaz, naku bolana melo doaki lettu mato," ya lettu memang tu. Tapi beda kualitasnya. Sama-sama sampai, tapi beda kualitasna. Ya. Jadi, jokka-jokkaki siaro kuburuna, dan itu Rasulullah lakukan di masa hidupnya setiap malam Jumat, wenni Jumai. Toh? Itu Nabi, wettunna Nabitta assala pura massempajang tengnga benni, tette 2 kira-kira ro, jokkani massiara kuburu ke Baqi. Jaji kuloki maccuere sunna'na Nabitta massiara kuburu, matu ku tette 2. Laleta na jokka. Makkeda, "Ustaz, modani ladde ka kula tokku." Jokka ro matu siruntu ko tu. Pak, magai makkeda tu risalana kami makkeda, setiap malam Jumat itu, kalau tengah malam itu, roh akan kembali di mana dia dikuburkan. Jadi kuloki siruntu jokka ni. Ya. Tapi kan de to yelo melo di malaha di esso to mega topi jokka. Dena marigaga. Tapi kujokkaki koro kuburu'na abbere sellekki. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Kuparellu koro baca-bacangi Fatihah, baca-bacangi sikkiri. Kalau punya waktu yang banyak, bacangi Yasin. Kenapa Yasin? Iyatu Yasin ibacangi tennia bato mateta nakenna barakka Yasin. Sininna to kungka tu kutu sekitarna tu to mate nakenna to barakka pahalana Yasin. Termasuk idi to mabbaca. Barakkana Yasin. Makana nakko engka tau, de' namaga mappasaki makkeda, "Nak, ye diga namissengngi nalaka Puang Allah Taala mateka, paddeppe-deppeka ya kuburu-kuburu to madecengnge, Pak, ti mega ta to mangajingi." Magai, nasaba wedding ale yang ngacenci dia gajiga, ya mero to ya gajiga ro. Tapi nakenna tokki barakkana doa-doana, Pak, kaki kuro makawe. Jalala makkeda kubana atau sewana keressing cappa salo mutaro kalaleku. Ya, pada pedeppe kuto decengnge. Pada mato kuto mabbali bola kulino tu. Ya kuto madeceng ya boleh mabbali bola manyameng toki tu. Mamma tinro e. Boleh pa engka pakkirinna roti Maros kato tawata. To, tapi kuto pabbali bolata tu lobi sittongkang. Iga idi noro jato. Idi noro jato. Iga, magai maja bali bolata jadi abdena ba mappasaki mappakoro. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan Bapak Ibu sekalian. Mudah-mudahan apa barakah Allah Ta'ala apa yang saya sampaikan pada malam hari ini. Sebelum saya tutup, marilah kita doakan atau kirimkan, ikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhum Bapak Samawi, ya, Sawawi. Mudah-mudahan ajokkangenna almarhum keluarga sabar, kemudian almarhum bisa diterima, dilipat gandakan pahalanya oleh Allah. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruh almarhum Bapak Sawawi. Al-Fatihah. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian. Namun